Pempela, tawi ya mamawa. Pempela, tawi ya masana. Pempela, tawi ya madzulo. Pempela muntima. Pempela, tawi ya madzulo. Pempela, tawi ya usiku. Pempela, tawi ya mamawa. Pempela muntima. Pempela, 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 tawi ya masana. Pempela, pempela, pempela muntima. Ndikulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu chaka chokolola. Believer, lero pa 11 January 2023, subtopiki phindu la kupemphera ndi kusala kudya. Believer, muli phindu, muli phindu. Nthawi zina timaganiza kuti tikuchita zinthu zopanda tsogolo. Believer, Mulungu alisenzesa karundu tilimbikitsane. Inu amene musala kudya ndi kupemphera, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti muli phindu. Believer, simukusala ulere. China chake chatsopano chogwirika chopenyeka chichitika mchaka chimenechi. Phindu la kusala kudya nkupemphera. Dzulo limapenya nkhani mwana Mulungu kusala kudya koyenera. Kudziko kuno mwana Mulungu ambiri amasala kudya kwa masiku oyenera, amasala kudya dzawo. Ena kwera phiri kukasalira anzawo kuti apeze mavuto. Ena kusala kudya arenga 1 week kumangopempherera kuti banja la wina isokonekere. Ena kusala kudya kuti wina adwale. Zokhudza kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri. Mwana Mulungu, tiyeni tipemphere, tiyeni tisale kudya moyenera. Ndiye dzulo tinafukula kwambiri. Tikamati kusala kudya koyenera kwavomerezeka ndi Yawe nkuri. Kusala kudya chimene Mulungu amachiyembekezera kwambiri ndi moyo wachifundo, moyo wokhoza kuthandiza ena, moyo wokhoza kuveka ena. Akuti nthawi zathu zosala kudya ndi nthawi zoveka ana amasiye, ndi nthawi zoyima ndi agogo, ndi nthawi zoyima ndi adzitumiki, ndi nthawi zopasa, nthawi zopereka. Pena tikhoza kumalingalira ona kuti koma Mulungu amene ndi Mulungu wa mtundu wanji amene amafuna kuti atiyankhe titazunzika kwambiri ndi njala. Mulungu amayang'ana nkusala kudya kwanu. Mwadyesa ndani? Mwapatsa ndani? Mwadya ndi ndani? Werengetsani. Muchaka chino mwarenga masiku angati? Ena muli ndi 40 days, ena 21 days. Werengetsani. Kodi breakfast mumagwiritsa ntchito ndalama zingati inuyo? Mwina mukusala limodzi ndi akazanu. Werengetsani. Kodi pa tsiku mumadya bwanji? Nkuteka kuti breakfast yanime kutengerani 1000. Ndiye pa masiku 21, ndiye kuti pali 21,000. Lunch yanu imatenga ndalama zingati? Mutati muwerengetsera mudzapeza ine ndikati ndadya lunch mwina imatenga 2000. Ndiye kuti muwerengetsera pa masiku 21 ndikuita musa ndi 2000 ija. Ndiye kuti ikhala 42,000 ya lunch. Pamene ya breakfast ikhala 21,000. Ndiye mukayiphatikizira ikhoza bwana chama 60 chakuti 1000.
tima biscuit timene timatafuna tija mutiphatikizira ndikuti cha malaundi 70 ndi ndalama imene mungadyese nayo ovutika. Mukhoza kutenga ndalama yonseyo kukadalisa banja ine kuti chonde mundidyere buledi wanga mudye ndinu, lanchi yanga mudye ndinu, mabisiketi anga amene ndikadadya pa masiku 21 mudye ndinu, dalitsani ena akudyereni. Mundimva pilifa ndekuti ena mukhoza pambana chifukwa madyedwe ngosiyana. Ena breakfast akhoza kugwiritsa ntchito 2000, ena lunch yawo amagwiritsa ntchito 5000. Pilifa ndife osiyana mapatidwe pachuma. Ena breakfast yawo ndi 200 kwacha, ndi awalengesera times 21. Lunch akadadya lunch nja 500, ndi ayiwerengesera times 21. Akamaphatikiza ena 20,000 singakwane. Pamene ena kuphatikiza masiku 21 ikhoza kushuta mpaka na 100 chakuti 1000. Believe chimene mulungu akuchiyembekezera mkusala kwanu kudya, zimene mukadadyazo muthandize nazo ana masiye. Ena mukhoza kuchitenga ndalama zimenezi nkulipira nayo wina school fees, nkunthandiza wina mwana ali ku boarding akuthamangisidwa chifukwa choti school fees palibe. Ndalama zanu zakusala kudya onetserani chifundo, thandizirani wina wake chimene mulungu akuchiyembekezera. Buku la Isaiah 58 dzolinawerenga akuti sindikwa kwadi kutenga anjala, verse number 7, kubwera nawo ku nyumba kwanu mwaveke amasiye. Mukachita zimenezo akuti kuunika kwanu kudzawala msanga. Mulungu adzasanduliza usiku wanu kukhala usana, adzakuchiritsani. Mukadzafula mulungu adzayankha ndine pano, adzalimbisa mafupa anu, adzakudyesani nyengo za mchilala. Udzapasidwa dzina latsopano nkuwuzidwa kuti anthu adzakutcha kuti okonza pogumuka. Ende zimachitika zimene zimona mulungu tikasala kudya moyenera, osamalengeza moyenera, osamakhala ndi dzimanthongo. Bwanja ati mkulu cha sakusamba kamwe asiya kuchapa masiku onse wasakusambanso. Yesu akuti iwe ukasala kudya udzisamba, udzikhala waukhondo nthawi yosala kudya, udzioneka bwino nthawi yosala kudya. mpaka kudziyipisa nkhope yonse, mpaka kudzilengezesa, mpaka mudzi wonse kungodziwika bwanja ati wa 21 days zamweni. Ukamatchuka choncho pilifa sumalandira. Haleluya. Ndinako kutsimikizika mtima kuti wina wake akuthandizika. Sitimasungisa chakudya endi nthawi yosala kudya si nthawi yokokera budget kuti apapa ndiye kuti amwene ndisuntha ati ndi January ndisuntha mpaka naumizeni ana pano palibe kudya. Tifuna tikokere tisungire kuti zimene ndina kudya mwezi uno wa January zimene tidzazidye February takokera. Bilifa tasala kudya mosayenera kapanga choncho ndiye kuti mayankho atimvutira kwambiri, maumboni osapezeka. Tikamati chaka chokolola timakolola, tikamachita zinthu zoyenera, timakolola tikamasosa bwino, timakolola tikadzala bwino, timakolola tikapalira bwino, timakolola tikamapopera bwino munda wathu mankhwala kuti mbozi zisaononge, timakolola tikatsata malangizo a ulimi. Koma ngati tikhala rambwali kwambiri pakuchita zinthu mwamutu mwathu sizimayenda. Ngani siya muruye. Haleluya. Wina adabusa ine ndikamapemphera ine ndazolowera kuyamba ndikulapa. Ndiye inu munena kuti kulapa kudzikhala mkati, ine ndazolowera ndikulapa. Inu sizimene mumazolowera koma zimene Bible ikunena. Yesu ati mudzipemphera chonchi Atate akumwamba, dzina lanu yeresedwe, ufumu wanu udze. Nzofunikanso kuti ine ndimapanga chonchi. Ine pamene pasine kupamvetsa bwino ine ndidazolowera chonchi. Kani sikuzolowera iya. Timachita zinthu chifukwa choti zidalembedwa m'malemba. Now titsate mmene zidalembedwera. Haleluya. Mana mulungu topic ya pemphero ndiyofunikira kwambiri.
ndipo ndofunika kuphunzira topic chakwa miyezi amene tidati tonse zaka zambuyozi tidaphunzira timodzi phunziro limene chakwa miyezi yochuluka pemphero. Tili ndi pemphero yakutani? Pemphero yakulapa mwapadera. Mundimva wachimwa pita msangasanga kwa abusa kupemphera pemphero ya mamasulidwe. Dzumveka msanga pita akumasule wina akupempherere wina. Ambuye akatipa sampata 2023 tidzayikumbanso topic imene ya pemphero. Ambiri anapempha choncho. Ndi tikamaliza zina zinkarimo tidzayibwereza. Believer tentoneni katundu amene Mulungu atipasa. Believer pali minofu kwambiri. Phindu ndikuti zotsatira zabwino zonuna zimene zimachitika tikasala kudya ndi kupemphera moyenera. Mwana Mulungu ndikuwerenga buku la Estere. Buku la Estere chapter number 4. Ndiwerenga verse number 15, 16 ndi 17. Pali minofu kwambiri. Mau otsogolera. Baibulo nakuti Mordekayi adandaulira Estere anenere Ayuda kwa mfumu. Mankani inja itali kani ya itali kwambiri koma ndiyipaza. Verse number 15. Baibulo nakuti pamenepo Estere anati ambwezere mawu Mordekayi. Verse 16. Muka sonkhanitsa Ayuda onse opezeka msusani nimundisalire ine. Nimusale osadya osamwa masiku 3 usiku ndi usana. Ine ndemwe ndi anamwali anga tidzasala momwemo. Ndipo motero ndidzalowa kwa mfumu. Ndipo kosalingana ndi lamulo pamenepo. Kosalingana ndi lamulo ndipafukula pamenepa. Ndikaonongeka tsono ndiwonongeke. Verse 17. Napita Mordekayi nachita monga mwa zonse adamulamulira Estere. Hallelujah. Believer, kanita iyambira pakati lolani kuti tiyipange mopasa. Mordekayi Muyuda, Estere Muyuda. Anthu yawa ali ku Babuloni. Mfumu kumeneko Ahasuero. Malemba unena kuti nyengo zidafika pothina kwa Ayuda. Ayuda ali mdziko la eni ndi akapolo. Ali kumeneko Baibulo unena kuti Mordekayi adali wapa chipata amagwira ntchito ngati londa wotsegulira anthu pa gate. Adalipo anyamata ambiri pa gate. Ndiye kumeneko kudali bwana dzina lake tikuti Hamani. Believer, Hamani uyuyu si Mbabiloninso. Hamani uyu ndi obwera ndi Maleki. Ndiye akugwira ntchito kumeneku ngati bwana dzikonso limeneli. Mordekayi ngati mulendo, Hamaninso ndi mulendo. Believer tamvera. Hamani uyuyu ngati boss anthu ankamulemekeza, anthu ankampasa ulemu. Ndiye Mababuloni amangogwada pa zilizonse, amangolambira pa zilizonse. Ndiye Mordekayi Muyuda adati no, sitimalambira zilizonse. Amene timamulambira ndi Yawe, mabwana timangowapasa ulemu. Ndiye zidafika pawesi kwa mpiri pa chipata. Anthu kulamba kupereka maulemu. Ndiye Mordekayi akudziyang'ana kuti ife ndife Ayuda sitimapanga dere. Apo sitimalemekeza koma sizimafika ngati tikugwadira Mulungu. Ndiye kugwira ntchito kokha pa chipata adayiyamba bodza.
adafika kwa bwana Hamani nkafotokozera kuti mukamadusa pageti paja bwana simumadabwa tonse timakupasani ulemu koma pali mulendo muyuda sakulemekezani, muyuda sakupasani ulemu, muyuda zochita zake zokula mtima. Muone bwana mukamadusa amangotsekula geti ife tikamaweramitsa mitu yathu iyo sakulemekezani. Baibulo nena kuti atadusa Hamani adamuonadi Mordekai sakupanga mene nsachakupangira. Pompo chintima cha Hamani chidakwiya, pompo chidani chachikulu kwambiri chidauka. Zotsatira zake Hamani chimene akuchita akupita kwa president Ahasuero. Arafika kwa bwana Ahasuero akunkambira kuti bwana padziko pano pavuta. Bwana Ahasuero president akuti chavuta ncha akuti mdziko muno muli kamtundu kena kache kobalalika kamene kakupanga zawo kosamvera, kamtundu kamwano kameneka. Bwana ndimafuna ndikudziwitseni kuti bwanji tikukapha kamtundu kameneka, tikaononge kamtundu kameneka, ndipo bwana mukavomereza ine ndidzapereka mabiliyoni mofesi yanu. Ne bwana Ahasuero anakuti tamvera Hamani, chimene chakuyipira inenso chandiyipira, chimene chakunyansa inenso chandinyansa. Ngati pali kamtundu kena kamwano, kamtundu kena kachipongwe kwambiri, thana nako, ndalama zako zikhale zako, usavutika nkupereka mamiliyoni koma tangochita mmene ungachitire nako kamtunduko, thana nako kaphe kaononge. Baibulo nakuti pompo Hamani adapempha bwana Ahasuero kungukapha kopanda kusainira kwanu ndipalamula ngakhala asilikaliwo sandithandiza. Bwanji bwana musayinire kalata kuti mdziko muno kamtundu kamene kakonseka kaonongeke. Ndiye chimene Hamani adachita, adalembalemba kalata nkumpempha bwana Ahasuero kuti asayinire, ndikudinda chidindo cha boma ti, ndikulemba posta chikalata chimene chidatumizidwa madipatimenti onse aboma kuti mdziko muno kamtundu aka kokula mtima, kamtundu ka Ayudaka kasakhalenso ndi moyo kuyambira pa 13 December mwezi wa 12 kamtundu kamene kakadzaphedwe. Ndiye bwana atasayinira, bwana Hamani adathamanga kwacha magadi acha kwa alonda onse acha ndi ukapereka pepala. Tamatani maposta ndi awa, ndi mdziko lonse la Babuloni zidayamba kumatidwa zimaposta. Banja ti Ayuda onse nomo paseti pano maliro, muyuda sakhalanso ndi moyo ngati afuna kudya adyeretu, ngati afuna kuvala avaliretu, amene sadabale sadzabalanso, amene sadagwadire sadzagwadiranso, amene sadayendera galimoto sadzayenderanso. Pa 13 mwezi wa 12 maliro. Kalata iyi idakhomedwa mapost office, madipatimenti onse, malo okwera mabasi, dziko lonse, mawaire sadalengeza. Ayuda ndi maliro, Ayuda sakhalanso ndi moyo, kwawo kwatha. Biriva ndikukumbutse phindu la kusala kudya ndikupemphera. Mordekai ataona kalatayi, Mordekai ataona zimene zidalembedwa, mfumu asayinira. Biriva amfumu adasayinira, bwana mkulu adasayinira. Mordekai ataona kuti asayinira kale presidenti kuti Ayuda onse akuphedwa. Mordekai anadziwa Hamani chidani ichichi chachokera pa geti. Ndimati ndinene abwana mwakonza chiwembu zona pofuna kulemekezedwa, mwakonza chiwembu zona pofuna kuti mulemekezedwe. Kudziko kwanga kuli mabwana ena mzimu wa Hamani, mabwana ofuna kwambiri ulemu, mabwana amene amapha anzawo, mabwana amene apanga chiwembu, mabwana amene akuwombera anthu osachimwa, mabwana amene mwapangisa ena ntchito zawo kutha. Ndimati ndinene mukalimbana ndi Muyuda musamale, mukalimbana ndi Muyuda zanu zikuvutani kwambiri, mukamalimbana ndi Ayuda ndilisakhalere. Malawi tamvera, Afrika tamvera, samala ndi Muyuda. Ukayambana naye Muyuda iye amapitisa khori yopasa makhodi onse. Baibulo inena kuti Mordekai ataona postalayi sadapite konse ku khori ya ku Babuloni.
sadakatengeso injection ayi, sadapiteso kuti mfumu atithandize chimene Mordekai adachita, adapita kwa Estere mwana wake. Amen, haleluya. Akuti atamva Mordekai adadzola mapulusa thupi lonse ndikuvala chiguduli. Atavala chiguduli, mlendo wapita ku nyumba kwa Estere. Atafika kwa Estere, Mordekai akulira, misozi ikugwa m'maso mwake, kulirira mtundu. Mordekai avala chiguduli choyabwa. Mordekai adzidzola phulusa. Mordekai avala zosayenera kuvala. Mordekai misozi lipatsaya. Atafika pa chipata cha nyumba ya president, wina woyang'anira kumeneko adamuona. Atavala chiguduli. Neku Babyloniko wavala chiguduli ndi wodzola mapulusa adali wosavomerezedwa kufika ku nyumba ya chifumu. Moti kuvala chiguduli kumene adapanga Mordekai adapalamula. Udali mulandu ndithu woti zimene kuchita zinthu zosayenera. Ndiye wina washe adamuona mwasanga kwambiri, adathamanga kwa Estere nkamuza, bambo anu, ankolo anu ali panjapa, koma mene avalira aphwanya lamulo. Avala chiguduli, adzidzoladzola mapulusa. Mene avaliramo mukudziwa banja mene mudayipezera. Udali mpikisano ndi atsikana anzanu a Chibabuloni. Zimene zachitika zingati bwana ngazone, banjanu yonongeka mayi. Pompo madamu Estere adatenga masuti, adatenga zovala. Tithamangani mukamvulise chigudulicho, pitani mukamusasambe avale suti. Zitatuluka zovala ndi hataki kampasa Mordekai adati no, nyengo inonse nyengo ya suti, nyengo inonse nyengo yofuna kuchena, si nyengo ya negitayo. Ndabwera kuno misozi lipatsaya, zinthu sizili bwino. Pita kambwezere masuti ako. Mwana Mulungu, nthawi zina suti sivalidwa. Ilipo nthawi, ndi nthawi ya dziguduli, nthawi yolira, nthawi yosendeza chifupi ndi Mulungu. Atabwezera masuti aja, Estere adakhumudwa kwambiri. Estere afuna ndithesere banja. Simukudziwa kuti tidakangana iye, simukudziwa kuti banja tidayipeza movutikira, simukudziwa kuti mukuchita bwanji Mordekai, mukuchita bwanji mpara umuntu onongera mpara. Ndi adamfunsa kuti pita soka musi vuto nchani kwenikweni. Atakambirana hataki ndi Mordekai adamusa kuti ndabwera kuno kudzangu kupempha kuti ukatinenereko kwa amuna ako amene ali a presidentiwo, kuti atichosere ife chiwembu chimene chakonza Hamani, ati tonse tiphedwe. Ndepita kwa usamunako kuti atichitire chifundo. Estere akumuza Mordekai pogwiritsa ntchito mnyamara. Sakutuluka mtsikanayi, sakutuluka mayi awa, sakupita kukakumana konse ndi mbambo ake. Akungotumiza uthenga mnyamarayi. Malemba anena kuti adapita kamfotokozera china chilichonse. Ndi akumuza kuti ukamuse kuti nthawi yanga ikumana ndi mamuna wanga sidakwane. Ukamuse kuti malamulo sitimangopita kwa mamuna asi ndabwera darling. Mabanja aje ngosiyana ndi achiyuda. Ku Babuloni ndimakhala ndi dongosolo. Moti pasala masiku pafupifupi 30 kuti ine ndiunane ndi mamuna wanga Ahasuero. Sitimangopita chipitepite pali malamulo. Kuno kuli mapolotoko kuno. Pitani mukamuse Mordekai kuli mapolotoko. Ndi nyamalo chadamusa kuti kwadzadza mapolotoko. Samangopita umangoti basa munanga ndabwera pali nkhani ati mundikirire mpaka na masiku ambiri akuti adzaonane ndi mamuna wake pakhoza kwana masiku 30. Mordekai adapsa mtima. Atipita ukamusa. Nkhani idachitika kangapo konse koma ndikuichita mopasa kuti pita ukamusa. Asasimbwe iye, asanyade iye, asamaganize mu mtima mwace kuti iye akhoza pulumuka iye. Iyenso ndi Muyuda, chogwera Muyuda aliyense Yesu chimkwera. Pita ukamusa sanga kuti asanyade mwina nkutheka banja adayipeza chifukwa cha nyengo inoyo. Banja kunyada, banja kukula mtima. Mati ndinene kwa azimayi, nthawi zina azimayi tikakhala pabwino tisamayiwale kumene tachokera. Pakabwera m'bale tituluke tikumane naye, pakabwera m'bale tilonjane naye.
muri kumpanda musamangogwirisa anthu antchito. Tulukani muonane ndi m'bale wanu ndi ankulo wanuyu, mwakula ndi ameneyi. Bwanji mukuchitabe kutumiza uthenga kamuzeni muli ndi bisi anji mumpandamo. Ngati mukufuna chitetezo bwanji kutuluka ndi asilikaliwo kuti mpaka namukonene ndi m'bale wanu akakhala ndi mfuta kuombereni. Ndimati mchenjeze pilifa, usayiwale mtundu ena amachita kwathawa kwawo. Kungoona kwawo kuti awanga kwathawa basi kungovala basi chiheti china chake basi kungophimba nkhope. Kuyamba dala kusintha chilankhulo. Ndinu nkhosa inu. Mwaona barano akumangochi kumasimu kunena chichewa. Mwayamba chikhosa nzanu kumvutisa kuyankha. Bwanji rasandizindikire yendanzoni mnyamata omwe wakwathu amene. Popeza mudapita kalekale matupi anu adasintha. Ife tangulowa kumene nsafirikamu tikuoneka boche pathupi ndi owonda koma simungatiandikire ngati abale. Phindu lakupemphera nkusala kudya Pilifa tamvera. Atamva zimene Estere akumuyankha Mordekayi pa vesi ndawerenga ija akuti chonde ndamva bambo, chonde zandikhudza, pitani mukasonkhanitse Ayuda mukasale kudya masiku 3, osamwa osadya for 3 days, dry fasting. Akuti inenso ndi anamwali angawa tisala kudya masiku amenewa. Ngati ningapite kwa mfumuko molingana ndi malamulo awo, walowa kwa mfumu opanda chidziso amaphedwa. Ngati ningapite kumene kwanga ndiphe, akandimanga ndimange, ndikafa ndafera mtundu, sindidzaopa ndidzalawa konko. Baibulo nena kuti Mordekayi atamva mfundo kuti ukasonkhanitsa Ayuda tikapemphere nkusala kudya, adanyamuka kuti ndimafuna pamenepa. Adanyamuka mafuna pamenepa. Anapita ndikusonkhanitsa mtundu, ndikusala kudya masiku 3, osamwa osadya for 3 days. Phindu lakusala kudya ndikupemphera. Mudziwa chimene chidachitika? Number 1, atangomaliza kusala kudya Esta adapita ku nyumba ya Bwana. Adapita ndikukagogoda chitseko go. Asilikali bwanji kutsegula chitseko. Estere kulowa nyumba ya amunake, muofesi ya amunake. Malamulo a nyumba imene amanena kuti wina akangolowa osayitanidwa, mfumu kumuyang'ana munthu uyu osamuloza ndi ndodo msilikali awombere mwansanga. Koma atasala kudya ndikupemphera, Estere atagogoda pa chitseko, adatsegula msilikali. Atangotsegula msilikali, Bwana Hasolo president adanyamula ndodo yawo kumuloza mkazi wawo. Ukangolozedwa ndi ndodo ya chifumu ndekuti chifundo chakupeza suwomberedwa ayi. Phindu losala kudya nkupemphera, atangolowa Bwana adanyamula ndodo kumuloza kuti musamuwombere msiyeni ali nchonena. Ndi Estere adafika adayenda ndikudzakhudza ndodo ija kunsonga. Kenako Bwana Hasolo nakuti bwanji mkazi wanga wamkulu chavuta ncha nena. Ufuna ndikugawira ufumu nena. Chilichonse chimene unganene pano upasidwa. Vuto yako nchani, ufuna chani, ndikuchitire chani, ndikupase chani, pompano chipasidwa. Akuti Bwana ndikukufunani kunyumba. Kunyumba ndikukufunani inu ndi Hamani ndili nchonena kunyumba yanga osati mofesi muno. Lida ndikukufunani kwambiri mmawali ndili nanu chonena. Ndiakuti chabuno mmawa titani, mmawa tikupesa konko. Pilifa dzuwa ija idada. Bwana kuti agone tulo sisi kupezeka. Mwansanga kwambiri anthu adamubweresera khofi kuti agone tulo sapezeka. Kenako adayitanisa mundipase buku kuti ndiwerenge. Idatengedwa buku pa sherefu, akuwerenga headline idalembedwa kuti Mordekayi apulumutsa mfumu pa chiwembu chimene adachikonza Bigitana ndi Talesi chofuna kupha president. Atawerenga mutu wa nkhani, Bwana Hasolo akufunsa asilikali, mutu ukunena chani mutu? Akuti Bwana mumafuna kuphedwa. Amene adakupulumutsani ndi Mordekayi mu Yuda. Ndiye Bwana akunena kuti kodi tidanchitira chani Mordekayi?
ofesi yonse dadi mpaka na panobe ali pa geti ndi mnyamata wa pachipata wotsegulira anthu mkulowa simudamkweze. Bwana haswa kuti no, moyo wanga ndili moyo lerobe chifukwa cha Mlodekai. Bwanji sindidamkweze, bwanji sindidamchitire chokoma. Ayi Mlodekai asakhalenso pachipata. Ndi adafunsa kuti ali kubwalo ndani, anthu kuyang'ana adamuna Hamani akulowa. Ndi Bwana akumfunsa Hamani, nthawi yanga siku ndilola. Hamani ati munthu amene mfumu akondwera naye tinchitire chani? Ndi Hamani adanena zonuna zokhazokha. Ameneyi avekedwe chibakuwa nkhosi, zovala zimene mfumu amavala, avekedwe ameneyi wina mkweze pa galeta, afule kwambiri, azungire naye mmodzi mpakana anthu onse amve ndithu kuti munthu amene Bwana amamkonda kwambiri. Pompo Bwana bless ndakuti zimene Hamani wanena zonsezi zichitike kwa Mlodekai Muyuda. Ndipo iwe ndi amene ufule uyiuze dziko kuti Mlodekai si munthu wamba. Iweyo ufule, iweyo ulengeze, iweyo unene zonsezo zichitike pa Mlodekai. Phindu la kusala kudya ndi kupemphera, phindu la kusala kudya ndi kupemphera. Bwana sadagone adawerenga buku. Estere adalowa nyumba ya mfumu osaphedwa. Atafika apa akuti Mlodekai akuyenera kuti akwezedwe. Mlodekai si munthu wamba. Akulengezayi ndi Bwana president ndi akumuza Hamani kuti iweyo uyifotokozere dziko, uyendese Mlodekai pa kampasi ponse pano, ulengeze wekha pakamwa pako kuti Mlodekai ndi bosi, iweyo uli pansi pa Mlodekai. Msanga chita zimenezi. Muzobe chitika. Adamulembera anyamata awiri kuti mumuyang'ane bwinobwino Hamani kuti adzifuladi kwa uzanthu kuti Mlodekai ndi boss kuyambira tsopano. Nthawi yanga siku ndilola believer tidzayipitirize mawa sabutopiki yomweyi, phindu la kupemphera ndi kusala kudya. Atate mwana wanuyo akusala kudya uyu, ndikupemphera kuti phindu ichitike pa moyo wanje. Zilipo nyengo zake zothina, mkumbukireni, mpaseni umboni m'dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.